สวัสดีครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอนำทุกท่านนั้นเข้าสู่งานแถลงข่าว Live Press Conference นะครับ PTL staging a strong comeback post COVID-19 ครับกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขครับก็เป็นผู้ดำเนินรายการจากทางด้านช่องไทยรัฐทีวีช่อง32นะครับรวมไปถึงทีนเอ็นช่อง16ด้วยนะครับวันนี้ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการตลอดทั้งวันนี้นะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายมากนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันไปเศรษฐกิจในภาพใหญ่ๆเองก็ได้รับผลกระทบนะครับทั้งในมุมของตัวเลข GDP ภาคการผลิตภาคบริการได้รับผลกระทบไปทั้งหมดเลยรวมไปถึงการทำธุรกิจด้วยนะครับก็เห็นว่าภาคเอกชนหลายรายหลายเซกเตอร์ได้รับผลกระทบไปตามๆกันก็ต้องรอลุ้นนะครับให้กำลังใจนะครับว่าจะฟื้นกลับขึ้นมาได้เมื่อไหร่อย่างไรแต่ว่าทุกท่านครับทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสครับสำหรับในวันนี้เราจะมาค้นหาโอกาสไปพร้อมๆกันนะครับรวมไปถึงร่วมรับชมรับฟังฐานะของวิสัยทัศน์ของท่านผู้บริหารนะครับที่ได้มีการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้มีการปรับในเรื่องของเทรนด์นะครับให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับสำหรับบริษัทในวันนี้ที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกันก็คือทางด้านของบริษัทPolyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนท่านไหนที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับตัวย่อของเขาคือ PTL นั่นเองนะครับก็เป็นผู้ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายแผ่นฟิล์มเพื่อใช้ในบรรจุภัณฑ์อาหารแล้วก็อุตสาหกรรมที่มีความหลากหลายมากน่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าทางด้านของ PTL นั้นก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นระดับโลกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วก็สอบถามจากทางด้านของท่านผู้บริหารนะครับว่าความเป็นระดับโลกตรงนี้นะครับเป็นข้อได้เปรียบให้กับทางด้านของ PTL ในมุมไหนกันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้บริหารที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้มีทั้งหมด3ท่านด้วยกันครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญคุณมนูเลียวไพโรจน์ครับท่านประธานคณะกรรมการบริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับคุณมนูครับสวัสดีครับครับ next Mr. Amit Prakash Managing Director of Polyplex Public Company Limited สวัสดีครับคุณอมิตครับ Good morning Thank you for joining us All right and last but not least Mr. Manish Gupta Group CFO from Polyplex Public Company Limited สวัสดีครับคุณมานิชครับครับคุณมานิชเองก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของกลุ่มบริษัทนะครับสวัสดีครับ Namaste Good morning all of the top management teams from one of the leading companies in the world Polyplex Public Company Limited Let me start with คุณมนู first and then I will get back to คุณอมิต and คุณมานิช Okay Alrightนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมไปถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนท่านไหนถ้าว่ามีคำถามนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปผ่านช่องทางของ Facebook Live นะครับพิมพ์เข้ามาเป็นภาษาไทยก็ได้หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายๆถ้าว่ามีเวลาเดี๋ยวผมก็จะมาไล่เรียงถามท่านผู้บริหารทั้ง3ท่านให้นะครับเอาละครับสำหรับในช่วงแรกนี้ขอเริ่มต้นกันที่ทางด้านของคุณนูก่อนละกันPTL ถือว่ามีความโดดเด่นมากนะครับท่านไหนที่เป็นนักลงทุนในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมายิ้มออกเลยนะครับยิ้มออกแน่ๆนะครับเพราะว่าราคามีการดีดกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะครับฉะนั้นขอความกรุณาให้คุณมนูเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับว่ากว่าที่ทางด้านของ PTL จะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับกลายเป็นบริษัทหมื่นล้านหลายหมื่นล้านเนี่ยนะครับผ่านอะไรมาบ้างครับขอเรียนเชิญเลยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านผมมีความยินดีที่ได้มาร่วมรายการในเช้าวันนี้นะครับในฐานะประธานบริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบถึงความเป็นมาของบริษัทก่อนนะครับว่าความเป็นมาของเราเป็นยังไงจริงๆบริษัทนี้เนี่ยนะครับมีบริษัทแม่อยู่ที่อินเดียประเทศอินเดียนะครับคือ Polyplex Corporation Limited นะฮะหรือย่อๆว่า PCL นะอันนี้เป็นบริษัทที่มาตั้งบริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดในประเทศไทยนี้นะฮะบริษัทที่อินเดียเนี่ยมีอายุมาประมาณ30ปีจะประมาณนั้นนะครับส่วนใน Polyplex ประเทศไทยเนี่ยเราก่อตั้งขึ้นมาปี 2545 นะครับก็ค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะครับ 2545 จนกระทั่งได้มีการผลิตแผ่นฟิล์มชนิดบางในประเทศไทยเริ่มต้นที่โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมตะวันออกที่จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดงนั่นเป็นแห่งแรกหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในปี 2547เราก็ได้รับการเข้าจดทะเบียน
ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นบริษัทจำกัดมหาชนที่ชื่อย่อ PTL นะครับซึ่งในปี 2547 นั้นก็ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ได้มีการดำเนินการในเรื่องของการผลิตแผ่นฟิล์มเนี่ยนะครับที่มีคุณภาพหลากหลายมีชนิดของฟิล์มหลากหลายเพื่อสนองความต้องการของทั้งภาคผู้บริโภคทั่วไปและก็ภาคธุรกิจภาคโรงงานภาคอุตสาหกรรมซึ่งเราสนองความต้องการของทุกส่วนด้วยการขยายผลิตภัณฑ์ของเราประเภทต่างๆเนี่ยให้มากมายขึ้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งสำคัญที่สุดในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็ดำเนินไปด้วยดีพอสมควรหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในปี 2548 ทางบริษัทมีนโยบายในการที่จะขยายการผลิตฐานการผลิตในประเทศไทยก็มีพอสมควรแล้วในขณะเดียวกันเราเห็นว่าในตลาดยุโรปเนี่ยเราควรจะไปขยายการผลิตที่ในส่วนของยุโรปจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งฐานการผลิตขึ้นอีกแห่งหนึ่งที่ตุรกีประเทศตุรกีนะครับทีนี้ประเทศตุรกีจะเห็นได้ชัดว่ามันมี2ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในส่วนของทวีปเอเชียอีกส่วนหนึ่งทวีปยุโรปเราตั้งโรงงานของเราเนี่ยอยู่ในทวีปยุโรปนะฮะในส่วนของทวีปยุโรปที่ตุรกีก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของตลาด EU ตลาดอะไรต่ออะไรต่างๆบ้างนะนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการพอต่อมานะครับเมื่อโรงงานที่ผลิตที่ตุรกีเนี่ยขยายขึ้นแล้วก็มีการผลิตที่มีประสิทธิภาพดีทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อมาเราก็จะปี2000ประมาณ2549นะฮะเราก็มีการตั้งบริษัทจำหน่ายที่อเมริกาพอ2557นะฮะเราก็มีฐานการผลิตอยู่ที่อเมริกานะครับรัฐแอลบามาอันนี้ก็จะดูแลตลาดทางภาคอเมริกาเหนือทั้งหมดนะฮะนั่นก็เป็นฐานหนึ่งที่เราดำเนินการอยู่ในอัลบามาเนี่ยฮะก็ผลิตเช่นเดียวกันผลิตสินค้าในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเพื่อสนองความต้องการตลาดทางภาคนั้นนะครับพอปี2560นะฮะเราก็มีการขยายฐานการผลิตของเราไปอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยนะจะเห็นได้ว่าที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์ได้มากเพราะว่าอินโดนีเซียมีการนำเข้าฟิล์มนะแผ่นฟิล์มเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะจะเห็นว่าประเทศนี้เนี่ยมีประชากรถึง270ล้านคนมากกว่าประเทศไทย4เท่าตัวนะเพราะนั้นก็เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรเราก็ไปขยายฐานการผลิตที่อินโดนีเซียด้วยจะเห็นได้ว่าเราขยายฐานการผลิตไปในทุกส่วนเนี่ยก็เป็นนโยบายของบริษัทPolyplex ประเทศไทยจำกัดที่จะไปขยายฐานในลักษณะนี้เพื่อครอบคลุมตลาดต่างๆได้จนกระทั่งในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่ากำลังการผลิตของ Polyplex เราเนี่ยนะฮะครอบคลุมมีทั้งกำลังการผลิตในประเทศไทยซึ่งเป็นฐานใหญ่แล้วก็มีที่ตุรกีนะฮะแล้วก็มีที่อเมริกาและรวมทั้งที่อเมริกาแล้วก็มีในที่อินเดียนะฮะฐานทั้งหมดเนี่ยนะฮะรวมกันแล้วนะฮะมีอินโดนีเซียด้วยเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นอันดับ5ของโลกถ้าพูดถึง capacity ในการผลิตนะเครื่องจักร capacity ทางด้านการผลิตเนี่ยกำลังการผลิตใช่ไหมครับกำลังการผลิต capacity เนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยเป็นอันดับ5ของโลกแต่ว่าในปัจจุบันนี้บริษัทเราเนี่ยมีสัดส่วนตลาดอันดับ1ในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ Southeast Asia ของเราทั้งหมดนะเราเป็นอันดับ1และมีสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุด
ในในอาเซียนด้วยรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะนั่นก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพื่อว่าเป็นการปูพื้นฐานของบริษัทเราแล้วในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการจ้างงานพนักงานของเราก็มีทั้งหมด700 กว่าคนซึ่งในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าบริษัทเราเนี่ยได้รับผลกระทบทางด้านโควิดเนี่ยน้อยมากนะครับก็อาจจะมีการขยายการผลิตนะออกไปก็จะเป็นผลประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศไทยเราอย่างมากทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบว่าผลของเราเนี่ยในด้านของการขยายกำลังการผลิตไปสถานที่ต่างๆเนี่ยอันนั้นเรามุ่งเน้นในเรื่องของตลาดด้วยแล้วก็มุ่งเน้นถึงในเรื่องของวัตถุดิบในส่วนต่างๆนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขยายประเภทผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายขึ้นแล้วมีคุณภาพสูงขึ้นสนองความต้องการของตลาดได้ดีนะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าในชั้นต้นนี้ให้ฟังไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับเดี๋ยวอยากจะขอให้คุณมนูขยายความเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับคือเนื่องจากว่าตัว value chain นะครับหรือว่าห่วงโซ่ของกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคมีมันยาวมากนะครับสำหรับตัว Polyplex เองเราอยู่ตรงส่วนไหนของ value chain ครับคือเริ่มต้นนะฮะจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะวัตถุดิบล้วนๆนะต้นน้ำจริงๆเนี่ยมันก็คือก๊าซธรรมชาติกับเปโตรเลียมนะฮะน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติแล้วก็ฟอร์มขึ้นมาเป็น PTA กับ MEG นะฮะจากนั้นเนี่ยมารวมกันนะฮะผลิตมาเข้าprocess ออกมาเป็นเพชรนะฮะแผ่นฟิล์มเพชรแล้วหลังจากนั้นตรงนั้นเนี่ยฮะเป็นกลางน้ำเลื่อยมาจนกระทั่งถึงปลายน้ำเนี่ยบริษัทโพลีเพล็กซ์ประเทศไทยจำกัดนี่เราดูแลตั้งแต่ตรงนั้นมาตลอดเลยนะครับนั่นก็ตั้งแต่ต้นของกลางน้ำจนกระทั่งมาถึงปลายน้ำถึงผู้บริโภคถึงภาคอุตสาหกรรมถึงภาคขนส่งหลายอุตสาหกรรมก็ต้องใช้สินค้าของเราครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆกว้างๆให้ได้เห็นนะครับทีนี้เมื่อมองอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องอื่นที่จะมาช่วยเสริมกันทำให้บริษัทเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบไม่มากเท่าไหร่แล้วก็รักษาระดับในเรื่องของการผลิตการตลาดกำไรอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับดีพอสมควรครับพอจะเห็นภาพนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตกลับมาเรียนถามคุณมนูเพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยนะครับมีการขยายฐานการผลิตไปในต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะครับก็มีประโยชน์เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมของการกระจายความเสี่ยงนะครับซึ่งก็จะทำให้เราเบาใจลงเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งไม่ใช่แค่นี้นะครับทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปขยายในต่างประเทศเพื่อที่จะเป็นลักษณะของการไปเจาะตลาดในประเทศนั้นๆด้วยนะครับเพราะสังเกตดูแต่ละประเทศก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแหล่งวัตถุดิบที่น่าสนใจด้วยนะครับไม่ใช่แค่นี้ก็ยังเป็นลักษณะของการกระจายความเสี่ยงของประเภทของผลิตภัณฑ์แล้วก็เน้นไปที่ตัว high value added นะครับที่เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะครับทีนี้หลายคนก็อาจจะมองหาบริษัทระดับโลกนี่แหละครับ Polyplex นี่แหละถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นแนวหน้าระดับโลกนะครับแล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับโอเค let me turn to คุณอมิต alright so could you please elaborate on the Polyplex product mix because since the audience and also the investors probably are your customers in a way but they might not know themselves so could you please elaborate on that Good morning everyone yeah that's right to say that probably people are using our products, but they are not aware that you're using our products. So I will start by saying that in everyday life, all of us use polyester film or come across polyester film. If we look at packaged food, it uses 1 or 2 layers of polyester film. If we look at our smartphones, the protection film is polyester film. If we look at our televisions in our homes, there are 7 or 8 layers of polyester film. If we look at PV solar modules, it has 3 layers of polyester film.
So anything in building and construction industry, in steel industry, in automobile industry, for instance, the window films in construction industry and automobile industry, it is polyester film. So anywhere and everywhere you look at, you will find polyester film one way or other. So that's the beauty of this product. It's so strong, so robust, supports barrier, supports health and hygiene. So it is so widely used across different applications. Now coming to our industry, which is our core business is polyester film manufacturing. And our industry is broadly classified as packaging and industrial. So flexible packaging is actually used for food and non-food packaging. It is more or less a consumer staple, provides baseline profitability, baseline revenue for Polyplex and also other companies in the industry. Flexible packaging, one can say, is consumer staple. You would tide over the difficult economic situations also having this product in your portfolio, because people may not buy consumer discretionary items in bad days, in bad economic times, but they will for sure buy food. And if you buy food, you will use our product. It has to be used. So, and then the second application broadly is industrial application. Now, industrial application, it's not one particular application. There are a host of applications. As I mentioned, window films for construction, automobiles, backsheet films for solar modules, protection films for mobile phones, films used as screen for LCD, LED television. So there are a host of applications, very difficult to name a few. Electrical cables will use polyester film, electrical motors will use polyester film, air conditioners will use polyester films, compressors will use polyester film. So it means there is a wide variety of application. Now, but this is the difficult part of the application. It can take you years to qualify into these applications. So this part of the industry provides you the stability in margins and probably higher profitability. So this is how the industry is broadly classified. As Polyplex, 70% of our business is into flexible packaging and 30% of our business is into industrial. Now, if you go back 10 years, probably we were doing 90-95% flexible packaging and we were doing 5-10% industrial. Now, over the years, we have invested into assets where we could focus on industrial, grow our market share in the industrial films as well. So now we stand at 70 and 30. Having said that, there are a lot of special applications in flexible packaging itself. So we are very strongly present in those applications also. So I would say we have a very diversified product portfolio. ครับอันนี้ผมจะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับพอดีมันจะมีหลายประเด็นที่เราจะต้องเข้าไปพูดคุยกันนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณอมิตซึ่งก็เป็น managing director เนี่ยนะครับก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ของ Polyplex จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับให้นึกสภาพง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นแผ่นฟิล์มนะครับมันจะอยู่ที่ไหนได้บ้างยกตัวอย่างเช่นถ้าแบ่งเป็น2หมวดนะสำหรับตัวธุรกิจของ Polyplex นะครับหมวดที่1เป็นพวก packaging บรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับหมวดที่2คือพวก industrial นะครับหรือว่าพวกอุตสาหกรรมนะครับ packaging สัดส่วนของเขาเนี่ยโครงสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณสัก 70% นะครับซึ่งก็มีการปรับตัวลดลงมาเมื่อเปรียบเทียบกับในช่วง10ปีที่แล้วนะครับในขณะเดียวกันตัว industrial หรือว่าอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้สัดส่วนก็อยู่ที่ประมาณสัก 20-30% คร่าวๆนะครับpackaging แบ่งเป็นอะไรได้บ้างนะครับเช่นพวกขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆนะครับไอ้พวกแผ่นฟิล์มแผ่นฟอยล์อะไรพวกนี้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่าไปดูพวกอาหารนะครับเราจะเห็นนะครับว่าในระยะหลังในอาหารเขาจะต้องมีการห่อแผ่นฟิล์มอะไรบางอย่างถูกไหมครับนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของเขาในขณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นทางฝั่งของพวกอินดัสเทรียลพวกอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีสังเกตเห็นไหมครับตัวเคลือบนะฮะตรงที่เป็นแผ่นฟิล์มด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าแต่ว่าในส่วนของตัวสมาร์ททีวีของเขาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีการใช้แผ่นฟิล์มอยู่หลายชั้นเหมือนกันแต่นี้เพื่อความที่อยากจะให้เห็นภาพเฉยๆนะครับว่ามันไปอยู่ในสินค้าประเภทไหนบ้างนะครับไม่ใช่แค่นี้ครับพวกโซล่าแผงโซล่านะครับก็มีการใช้แผ่นฟิล์มประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่านี่คือความสวยงามของธุรกิจของเขานะครับที่ไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่าความสามารถในการแข่งขันในการรักษา margin ของเขาก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกนะครับว่ามีการลดสัดส่วนนะครับจากเดิมเนี่ยในช่วงประมาณ10ปีที่แล้วนะครับสัดส่วนประมาณ 90-95% นะครับก็เทไปทางฝั่งของพวกแพคเกจจิ้งนะพวกบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เริ่มลดสัดส่วนมาอยู่ที่ 70-80% แล้วซึ่งเดี๋ยวในช่วงกลางๆท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวคุณอมิตจะเล่าให้ฟังนะครับถึง direction เพิ่มเติมด้วยแล้วก็เจาะลึกถึงเหตุผลเพิ่มเติมด้วยตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นส่วนที่ช่วยเพิ่มแล้วก็รักษาอัตราการทำกำไรได้ด้วยนะครับ so how would the COVID-19 pandemic could potentially be your game changer and you would gain the benefit from the COVID-19 and how would you adapt yourself Okay, so before I start to answer that question, I would like to connect this question to my earlier response on our product line and how we are present across applications. See, Polyplex is one of the most integrated polyester film producers. Now, we are vertically integrated upstream and downstream for our core business, which is polyester film. So we produce our own resin, which provides consistency to our product. We also do a lot of downstream applications, for instance, coating of films for different applications, be it flexible packaging, be it industrial. So that's as far as the core business is concerned. At the same time, we are integrated side stream into complementary product lines like BOPP, like CPP, cast polypropylene film, blown polypropylene film, blown polyethylene film. The idea behind it, and now post this, I will start to answer your question on COVID, is that we want to be one-stop shop. Now, one-stop shop for flexible packaging, and within flexible packaging, there is food segment, there is non-food segment. Non-food segment caters to personal care products, health and hygiene products. So that section, and also we want to be one-stop shop for a host of industrial applications. So if you are a one-stop shop, in difficult times, customers want to come to you because they can actually source all their requirements from one supplier rather than running around different suppliers. So for instance, if we talk of an application of solar module, solar power, there is a back sheet. It requires 3 different layers of films, 3 different substrates. We produce all 3 of them. Similarly, if you go to automobile segment, we produce all kinds of films which are used for automobile segment. So we want to be one-stop shop. Now, when you get into difficult times like COVID, the world is fighting this pandemic. It helps the customers to go to companies who can help them find solutions because there are problems which keep coming every day. And you have to find solutions every day. It's not a normal time when everything is very stable and you have a routine kind of a business. Now, coming to answer what changed with COVID and will change after COVID, let's see what was it before COVID. Now, before COVID, especially over last 1 year, plastic was a bad word. No, so it had a negative connotation to it. But come COVID, people have realized the benefits of plastics. Plastics have come handy to fight this pandemic. If you see all the medical equipments, medicine, they all use plastics one way or other. You see face shields used by different hospitals. That's polyester film. Personal care products, healthcare products, they all use polyester film. Not only polyester film, other kinds, the face mask uses BOPP film. The syringes that we see, they use polyethylene film or polypropylene film. So plastics have come handy to fight this pandemic. The robes that we wear, the doctors would wear, that has layers of plastic in it. So the perception around plastics have changed, number 1. Number 2, people now realize that it was never about plastic being bad. It was about improper usage and improper disposal. And now, over last 1 year and post-COVID, the activities have, in fact, the effort has multiplied into a meaningful usage and a proper
collection mechanisms, proper sorting mechanisms, proper recyclability, proper disposal. So this is what the industry is focusing on, will focus on. Now, as I mentioned, the industry is broadly classified into flexible packaging and industrial. Now, flexible packaging is catering to consumer staples. Now, with onslaught of COVID, food safety became a very important factor because you want to be sure of what you are eating is not infected, is not contaminated. And when you talk of food safety, you talk of flexible packaging. When you talk of flexible packaging, you talk of polyester film or polypropylene films or other kinds of films. So we saw a clear uptick in demand, as high as 30 to 40% increase in demand for our products in month of March, April, May, when COVID situation was at the height of, at the peak. It is kind of normalizing, but it's still above normal. So I would say the industry stands to benefit from COVID. People stand to benefit because now people will start focusing on food safety, on healthcare, on personal care, and the plastics will come handy in supporting these endeavors, supporting these initiatives. On the other hand, the industrial segments, it's a mixed bag. There are industrial segments are consumer discretionary. So for instance, I spoke about mobile phones. I spoke about LCD, LED televisions. There'll be definitely a slowdown in demand of these products. And it may take 6 months to a year for this demand to come back. But we see a slow path of recovery already. But on the other hand, the health-related products, be it face shield, be it masks, all use plastic films or polyester film. The demand has seen a significant jump. And in times to come, there'll be more and more focus on food safety, on healthcare, on personal care. So I would say once we are out of this pandemic, there will be a new normal. What that new normal would be, it's very difficult to say. But one thing is for sure, the focus on food safety, the focus on healthcare, the focus on personal care is not going to go down. So this if one could say that in times to come, we could definitely see a new normal in terms of demand for plastic films, for plastic products, for the benefit of the society. And here I want to say plastics are for good of the society. They are not for bad of the society. It's only how we use them and how we dispose them. Littering is a huge problem, and we can contribute as each individual citizen and earthlings in fighting this. If we are responsible, plastic was never a problem, will never be a problem. It is only our friend. It is not a foe. ครับผมครับโอเคนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็ผมเรียนสอบถามไปนะครับว่าไอ้เจ้าโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบต่อทางด้านของ Polyplex ในมุมไหนกันบ้างนะครับทีนี้ทางด้านของคุณอมิตรก็อธิบายอย่างนี้นะครับบอกว่าโดยภาพรวมนะครับกลยุทธ์ของทาง Polyplex เองเราอยากจะเป็นเหมือนกับเป็น one stop shopping เลยประมาณนั้นนะครับคือถ้าสมมติว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นพวกอาจจะเป็น flexible packaging นะครับอันนี้จะเป็นพวกพลาสติกชนิดแบบอ่อนตัวนะครับอันนี้ก็จะใช้ในพวกอาหารอะไรเป็นต้นเนี่ยนะครับหรือพวกโซล่าหรือพวกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าเขาต้องการอะไรที่เกี่ยวข้องกับฟิล์มในอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยตั้งใจนะครับว่าอยากจะทำให้มันได้ครบลูปเลยนะครับคือคุณลูกค้ามาที่นี่ที่เดียวจบเลยไม่ต้องไปที่อื่นนะครับอันนั้นคือกลยุทธ์ในภาพใหญ่ๆนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าโควิด -19 ส่งผลกระทบหรือไม่คุณอมิตรเนี่ยอธิบายอย่างนี้ครับคือก่อนหน้านี้ก่อนยุคโควิดเนี่ยนะครับเราก็จะมีภาพลักษณ์อย่างหนึ่งนะคือเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเจ้าพลาสติกเนี่ยมันเป็นตัวร้ายมันทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะเราจะมีภาพลักษณะนั้นแต่ทีเนี้ยสิ่งที่พอหลังที่มีการเกิดโควิด -19 เนี่ยนะครับมุมมองตัวนี้มันเริ่มที่เปลี่ยนแปลงไปถามว่าเพราะอะไรครับลองนึกดูสิครับว่าสมมุติถ้าเราที่จะไปซื้อพวกอาหารอะไรต่างๆถ้าเราไม่มีแพคเกจจิ้งเลยเราจะมั่นใจได้เหรอครับเมื่อสักครู่นี้มีคีย์เวิร์ดหนึ่งที่ออกมาก็คือ food safety ความปลอดภัยด้านอาหารนะครับนี่คือ new normal เลยนะฮะนี่จะกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ของคนนะครับเวลาที่เราจะถามหานะครับว่าถ้าไปซื้ออาหารจากร้านนี้นะครับหรือว่าประเภทของอาหารจากร้านสะดวกซื้ออันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับตรงนี้ถ้าไม่มีแพคเกจจิ้งที่ไว้ใจได้เนี่ย
บางทีเราอาจจะไม่กล้าซื้อเลยถูกไหมครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นเรื่องของความไว้วางใจนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ใช้งานง่ายด้วยลองนึกภาพดูสิครับถ้าสมมติเราไม่มีพวกฟิล์มหรือพลาสติกอะไรเหล่านี้เลยเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะไปซื้อนะครับเช่นพวกยาอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีแพคเกจจิ้งในการห่อหุ้มโอ้โหเราจะไปมั่นใจได้ยังไงว่าสะอาดจริงหรือเปล่าคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับนั่นคือมุมหนึ่งนะไม่ใช่แค่นี้นะครับถ้าไปดูอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เช่นเฟสชิลด์ท่านไหนที่เคยใช้เฟสชิลด์ก็พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับที่มันจะมีแผ่นฟิล์มนะครับที่เป็นพลาสติกที่กั้นเราอยู่เนี่ยนะฮะสวมเข้าไปเหมือนกับแว่นตาเนี่ยนะฮะไอตัวที่มันกั้นอยู่เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแนวโน้มมันก็ยังคงเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาละก็ต้องยอมรับอยู่เหมือนกันพวกสินค้าประเภทสมาร์ทโฟนนะครับมันก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาเพราะสมาร์ทโฟนมันก็จะมีฟิล์มใช่ไหมครับแต่ถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะครับลักษณะของการที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยโดยทั่วไปมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาโดยคาดการณ์เบื้องต้นว่าจะใช้เวลาประมาณสักปีนึงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าไปชดเชยกับทางฝั่งของพวกนี่แหละฮะพวกฟู้ดเซฟตี้เรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารเรื่องของเฟสชิลด์เรื่องของยานะครับที่มีความต้องการในการใช้พลาสติกหรือฟิล์มไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ชดเชยได้เมื่อสักครู่นี้คุณอมิตก็เลยบอกว่าพอถัวๆกันแล้วนะครับปรากฏว่ายอดความต้องการเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับในกรณีที่ทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยเขาทำธุรกิจที่มีความหลากหลายสินค้าหลายประเภทเพราะฉะนั้นก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงตรงจุดนี้ด้วยนั่นเองนะครับนะสำหรับท่านไหนที่มีคำถามก็พิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตไปเร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดนะครับ so let's move to the next question so what's your current capacity and your market share in the global presence Okay, so we are the fifth largest producer of polyester film globally, and we are the largest in Southeast Asia, and currently also we are the largest in Europe. Market share varies from region to region, obviously. The regions we are present in in all of the main consuming regions, which is the US, Europe, and Asia. Now, in Europe, our market share would be around 16-17%. I would expect a similar market share in Southeast Asia. In US, our market share could be in range of 6 to 7%. We, as you know, we have recently invested into Indonesia. So Indonesia the new operations in Indonesia started up in November 2019. And we are, in terms of production, we are now the largest producer in Indonesia itself as a country, in terms of film production numbers, not the capacity. So I would say we are one of the largest producer of polyester film, and we enjoy the leadership position in different regions, and this is owing to our creative strategy, I would say. So our core strategy is hinging around three main pillars. So one is customer centricity. We were the first company to think about being close to the customer. We were the first Indian company to move out, set up operations in Thailand, and now Thailand is flagship for the whole group. And then we expanded into Europe, in the US, and very recently into Indonesia, which is the largest market in Southeast Asia. So that's one pillar. Around customer centricity, we also invested into a very strong R&D setup, and we are one of the few manufacturers of polyester film who have their own R&D, not only for the core business, which is polyester, but also for the complementary products like BOPP, CPP, blown films. So we have R&D for all these product lines as well. So that's also defining our focus on the customers, on innovation, to have our own R&D and probably the widest range of products in the industry. Now, second is cost centricity. Now, a lot of companies make a mistake when they make money. When days are good, they lose focus on cost. But this is not what you will see at Polyplex. Polyplex is cost focused every hour of the day, every month of the year, year on year. We follow a Japanese system of TPM,
total productive maintenance. So here we believe on highest productivity. And if we see over last 4 or 5 years, we have debottlenecked our current assets and improved our productivity every year between 2 to 5%. So that's the second focus, second pillar, cost centricity. And the third and most important is care. We care for the environment, we care for the society, and we care for our people. Because we believe if we care for environment, society, and people, we'll deliver the best value to our customers and to our stakeholders. We were the first company people now talk about for last 1 or 2 years, talk about recyclability, sustainability. But way back in 2013, Polyplex invested through a subsidiary into a recycling company in Thailand. And it is for post-consumer recycling, post-industrial recycling. And we are also expanding capacity next year and we will kind of take the bottle waste, this drinking water bottle that you have, plastic bottles, recycle them. And we can also use this recyclate, post-consumer recyclate in our films. We have films in our portfolio which are made 100% from post-consumer recycle. There is no fossil fuel used for these films that we produce and we have in our portfolio. So I mean to say that we have been, this has been at the center of our strategy. It is not that we have started to worry about environment, worry about sustainability, worry about society now when people are talking about it. It is for years that we have been focusing, and this has been our strategy for long. ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณอมิตเองก็อธิบายให้เราเข้าใจนะครับถึงในแง่ของตัว market share นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทระดับโลกเลยนะครับแล้วก็ถ้ามองในแง่ของฐานการผลิตเนี่ยนะครับก็เป็นอันดับที่5ของโลกนะครับอย่างที่คุณบรรดูได้เรียนไปนอกเหนือจากนี้นะครับสิ่งที่ทางฝั่งของ Polyplex เองจะให้ความสนใจนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่จะเป็นยุทธศาสตร์ของเขาเลยนะครับข้อที่1สิ่งที่ทำได้ดีและจะทำต่อไปก็คือเรื่องของ customer centric นะครับเน้นไปที่ทางฝั่งของคุณลูกค้านะครับอย่างที่2คือเรื่องของ R&D จะเน้นเรื่องของการวิจัยและพัฒนาพวกสินค้าที่เป็นลักษณะของการเพิ่มมูลค่าต่างๆอันนี้เดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็คำนึงนะครับถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการพัฒนาประสิทธิภาพนะครับมาโดยตลอดแล้วก็เรื่องของคอสต้นทุนนะครับถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาพอทำได้ดีแล้วถ้าเป็นบางบริษัทเนี่ยนะครับอาจจะลืมเรื่องของต้นทุนไปนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ Polyplex เองเนี่ยนะครับก็มีการพัฒนาอยู่เสมอๆก็นำระบบของทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นเข้ามาปรับใช้ด้วยเพราะฉะนั้นธุรกิจเองก็มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นการปลดล็อกอะไรที่มันเป็นคอขวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพอเจอคอขวดปุ๊บก็มีการพัฒนาทำให้เป็นการปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับโอเค let me turn to คุณ Manish alright So could you please discuss about the Polyplex financial performance for the last couple of years? So please. Sure. First of all, very good morning and Sawasdee Krap to all who are watching this web conference, if I may call it. The last couple of years have been very good for PTL. The financial performance has been at a much higher level. I think Kunamit just alluded to the key elements of our business strategy. I think apart from improvement in demand-supply balance, it is a result of consistent efforts on the business strategy front. And Kunamit just mentioned about the 3 major pillars of cost efficiency, of our diversification, geographical, and the diversification also. Kunamit, I would just like to add a few more elements to it. The diversification is not only across geographies. We have moved closer to our customers. All the key regional markets are now serviced by an onshore or nearshore presence. There is also diversification from a financial perspective across currencies, across products, and across in terms of cross learning from various units across the group. So the best practices in various parts of the globe are being used and being copied or being practiced by other units. So that is the benefit of experience we get from having a diversified presence, which is very difficult to quantify sometimes, but it is a very important benefit. I think the other point I would like to mention as far as financial performance is the strong cash flows. We have been able to demonstrate now consistently strong operational cash surpluses
which has resulted in our financial position improving despite significant growth and large capex program. Kunamit mentioned about the polyester film line, which we have successfully started last year. We have another BOPP line, which is a large investment of $50 million plus investment, which is currently ongoing in Indonesia, and several smaller projects all over in all the units, primarily in Turkey, Indonesia, and Thailand, which together have an investment of another $30 to $40 million. And all this, despite all this funding and some debt, our debt equity ratios have continued to decline. So this is really an output of the strong cash flows which the group is now generating. Another element of, I would say, the strength of the group which has contributed to the financial performance is the management quality, I would say. Most of the senior management as well as middle management team have been with the company for several years, many of them above 10 to 20 years also. And this team has worked together in cohesion, and also some aspects of our company culture. Kunamit mentioned about care. I think our overall company culture is very, very cohesive and results in a lot of teamwork, cross-learning, which has helped, ultimately bring about superior motivation and better performance. This is reflected in many ways in terms of the productivity, our ability to do projects in time. And for example, our Indonesia project was done within cost, and within 6 months of our startup, we have been able to achieve close to 100% capacity utilization, if not already exceeded it. I think Kunamit will have the latest input on that. So I think these are important elements. In cost efficiency, one more factor I would like to add is the significantly lower tax cost in the group. If you look at entire global operations, our tax costs has been significantly mostly in single digits. So which is a very, very low number if you really look at tax rates around the world, which are typically around 20 to 25%. Our tax cost has been in low single digits, so which is an important element in terms of our financial performance. So this is what I would like to say, and then maybe answer to your further questions. Alright นะครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับทางคุณมานิชเองก็อธิบายนะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Polyplex เองนะครับข้อที่1ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราเริ่มที่จะเข้าไปใกล้กับตลาดหรือว่าคุณลูกค้าเพิ่มมากขึ้นจริงๆก็ไปเชื่อมกับคุณอมิตนะครับที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปนะครับว่าเราเน้นเรื่องความต้องการของคุณลูกค้าเป็นหลักแล้วครับเราก็มองหาแล้วครับว่าความต้องการคุณลูกค้าอยู่ที่ภูมิภาคไหนอย่างไรนะครับเราก็ไปตั้งฐานการผลิตอยู่ที่นู่นนะครับเข้าใกล้เขาเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นโอกาสในการทำธุรกิจและในมุมของการกระจายความเสี่ยงเองไปในหลายประเทศเนี่ยมันก็มีข้อดีในมุมของพวกการผลิตต่างๆพอสมมุติว่าเราทำที่ประเทศหนึ่งนะครับแล้วเราทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็แทบจะ copy แล้วก็ไปพัฒนาที่ประเทศอื่นๆได้เลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ถามว่ามันเป็นตีเป็นตัวเลขได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรจริงๆก็อาจจะตีได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆมันเป็นเรื่องของประโยชน์นะครับคือถ้าสมมติทำแล้ว success ในที่นึงนะครับแล้วไปทำอีกที่นึงตรงนี้แน่นอนนะครับมันก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในภาพรวมได้ทั้งหมดด้วยนะครับนั่นคือมุมหนึ่งอย่างที่2ครับเรื่องของ strong cash flow นะครับหรือว่าตัวกระแสเงินสดที่แข็งแรงมากๆนักลงทุนเนี่ยนะครับเวลาที่ก่อนที่เข้าไปลงทุนก็มักจะมองตัวนี้อยู่เหมือนกันเห็นว่าทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยกระแสเงินสดของเขาดีมากนะครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาพอเข้าไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอินโดนีเซียนี่ยกตัวอย่างนะครับที่ไปขยายกำลังการผลิตต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถคืนทุนได้ค่อนข้างจะเร็วด้วยนะครับ break even ได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับในขณะเดียวกันนะฮะถ้าไปดูเรื่องของตัวเลข DE ตัวอัตราส่วน DE นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการขยายกำลังการผลิตมี CapEx อะไรต่างๆนะครับแต่ DE กลับค่อยๆลดลงนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่ากระแสเงินสดของบริษัทของเขาแข็งแรงนะครับส่วนที่3คือเป็นเรื่องของ management team นะครับหรือว่าทีมผู้บริหารที่อยู่กับบริษัทมายาวนาน10ถึง20ปีแล้วนะครับแล้วทางด้านของคุณอมิตเองก็ใส่ใจเรื่องนี้นะครับก็พยายามที่จะพัฒนาทั้งในมุมของทักษะในมุมของการที่จะให้เขาเรียนรู้ในมุมต่างๆนะครับให้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของบริษัททั้งหมดนะครับข้อที่4เป็นเรื่องของต้นทุนด้วยหนึ่งในต้นทุนที่เมื่อสักครู่นี้มีการพูดถึงกันคือเรื่องของ tax นะครับหรือว่าตัวอัตราภาษีก็ถือว่าโดยกรุ๊ปทั้งกรุ๊ปเนี่ยนะครับอัตราภาษีถือว่าต่ำมากเป็นตัวเลขตัวเดียวเท่านั้นถ้าเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของหลายๆบริษัททั่วทุกมุมโลกนะครับเป็นตัวเลข2หลักใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก1ข้อนะครับที่ให้ทางด้านของตัวบริษัทของ Polyplex เองนะครับก็มีขีดความสามารถในการแข่งขันเหนือหลายๆบริษัทนั่นเองนะครับโอเค alright so I think we should move to the Q&A session
and then we can we could summarize all of the points that you would like to point out. Okay, so let me check the questions from the audience. So the first question is from Kun Asada Yut. So the question is, normally the Polyplex VA is significantly higher than the China's VA, say up to 80 to 90% higher, but recently China's seems to catch up. So could you please explain the rationale behind that? Okay, so it's a good question. So as I said, there are two parts. One, you have flexible packaging, and then you have the industrial applications. Within flexible packaging, also you have the standard films, and then you have specialty films. Now, the standard film segment brings in you the base VA, whereas the specialty films, the industrial films, brings you that additional contribution or the value add contribution. And this is the primary reason why there is a big difference between China VA and Polyplex VA, because our VA is a mix of a lot of specialties. Almost 35% of our EBITDA is coming from this value add films. Now, when the industry is doing good, let's say, when the industry margins are good, the difference between the specialty films and the base films would be lower. But when the industry does bad, when it goes through the down cycle, still you get a much superior margin from the special or value add segments, value add applications which Polyplex is participating. So that kind of brings the stability to the market. Now, over the last 3 years, the industry gap kind of has been, the demand supply gap has been narrowing. Industry margins have been improving, as Kun Manish had mentioned. So that's the element which is leading to this gap, that the reduction in the gap between China VA and Polyplex VA. But one has to bear in mind that there is a demand supply kind of a cycle which moves, and whenever the demand supply gap will broaden, Polyplex margins will still kind of stand out in the industry. And that is why we always say we will outperform the industry. The difference is only by virtue of what the industry margins are for the base films. So if the base film margins are high, the incremental contribution from the value add films is lower. When the base film margins are lower, then the contribution from the standard films is much higher. ครับเอาละครับคนไหนที่มีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวคำถามตอนนี้เข้ามาพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมพยายามจะดูเรื่องของการบริหารจัดการเวลาให้ครบนะครับเพราะว่ามีผู้บริหารบางท่านอาจจะต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวขอดูคำถามจากคุณพิจิตรนะครับบริษัทมีนโยบายในการขยายตลาดใหม่ๆอย่างไรนะครับso what's the plan, expansion plan beyond the Indonesia? Manish? Yeah, so Kun Bangput, as a company, we constantly keep looking at growth opportunities. I can tell you we are working on several initiatives. Obviously, we are not at liberty to disclose too much specifics, but I think over the next 6 months, you will see some announcements of new projects or new growth initiatives, both on the, so our focus is really on organic growth, but we also constantly keep looking at opportunities for on the inorganic side or a possible merger or acquisition possibility. So those are also on our radar. We have constantly been looking at opportunities which come our way. And therefore, that's an ongoing process. So ultimately, as management, we are, as I said, working on several projects, and we hope to bring to our board for consideration some of these projects in the near future. So, what I want to say is that growth is something which is a constant for us, and given our cash flows, that is something which is an imperative also. What about in terms of the capacity? So, do you have any plan to increase the capacity at the moment, since increasing the demand at the moment, right? Right. So we are looking at several projects without getting into
specific details. We are looking at possibilities to increase our capacities. We are just trying to identify the best possible opportunities given the emerging market scenario, especially in a post-COVID scenario, as to where it would be best and what sort of capacities would be best for the group. Right. There's another question about regarding to the country that you would like to invest. So could you say that, or is highly classified at the moment? Yeah, so I mean, it would be inappropriate for me to comment on a specific location unless we have brought a proposal to the board, and without Kun Manu's approval, we cannot do anything. However, we are looking at opportunities at all locations, so it need not be only one location. We constantly are looking at opportunities at each location, and it may not all be necessarily the same type of opportunity. In some cases, maybe a base film capacity may make sense. In other locations, maybe a specialty asset may make sense. So given these strong cash flows, I think the important thing for us is that we are very aggressively looking at all possible growth opportunities. But we are a very financially conservative, sort of a group. And just because our cash flows are strong, our liquidity is strong, we will not jump into anything which we are not convinced about. I think that is something which we have constantly displayed as a behavior across good and bad times both, that we will be very careful in our choice of projects and we will study them, and unless we are convinced, we will not go ahead with them. So that being said, as I mentioned, there are many projects which we are working on. We have announced quite a few in the last, I would say 1 year, which are relatively smaller projects, but very, I would say, EBITDA accretive projects and high EBITDA, sort of accretive projects, in the sense that, for example, if today my average EBITDA margin is about 20-22%, some of these projects, because they are on the specialty side, would yield almost 30% EBITDA also. So I think over the next 6 months, you will see some of these plans being announced. Okay, all right. ได้ครับผมสรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้มีหลายคำถามที่เกี่ยวข้องกับการขยายกำลังการผลิตนะครับจริงๆก็อยู่ในแผนอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังเหมือนกับบอกเป๊ะๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าก็มีการเล็งอยู่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อกิจการอะไรต่างๆก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับหรือแม้กระทั่งการขยายตลาดไปยังประเทศอื่นๆเพียงแต่ว่าเอาหลักก็ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยนะครับทั้งในมุมของการเงินนะครับซึ่งถึงแม้ว่าทางกรุ๊ปเองก็จะยืนยันนะครับว่าตัว cash flow กระแสเงินสดแข็งแรงมากๆแต่ก่อนที่จะเข้าไปลงทุนเนี่ยมันต้องดูหลายอย่างนะครับดูเรื่องของตลาดดูเรื่องของโอกาสนะครับในการเติบโตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของตัวอัตราส่วนยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้คือ EBITDA margin นะครับถ้าเดิมเนี่ยเราทำได้ 20-22% นะครับถ้าไปขยายตลาดใหม่ๆนะครับก็แน่นอนอัตราส่วนมันก็คงจะไม่ต่ำกว่าเดิมหรือแม้กระทั่งการที่ขยายไปบางประเทศนะครับสินค้านะครับมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะบางประเทศอาจจะไปบุกเหมือนกับสินค้าพื้นฐานบางประเทศอาจจะไปบุกเป็นสินค้าที่เป็น specialty นะครับหรือว่าสินค้าที่เป็นพวก value high value added อะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะงวดเข้ามาแล้วนะครับเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับผมเรียนเชิญครับเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการในการที่จะลงทุนในประเทศต่างๆอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงอินโดนีเซียเนี่ยนะครับในฐานะคณะกรรมการนะครับไม่ใช่ประธานคนเดียวนะที่จะอนุมัติต้องกรรมการทั้งหมดและในฐานะผมประธานเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะปี2562เนี่ยเรามีมติอนุมัติโครงการขยายการผลิตที่อินโดนีเซียนะครับเงินลงทุนประมาณ48ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและสำหรับปีนี้เนี่ยนะครับในปี2563เราก็มีการขยายการลงทุนในประเทศไทยนะโดยลงทุนทางด้านเกี่ยวกับโครงการrecycle นะฮะเราเข้าใจในขณะนี้เนี่ยปัจจุบันเรามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมของเหลือใช้ของทิ้งพลาสติกทิ้งมากมายก่ายกองเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมีการศึกษานะ research นะแล้วก็ทำวิจัยแล้วก็พัฒนา R&D ต่างๆเนี่ยด้วยจัดตั้งบริษัทที่เรียกว่า Eco Brew ที่ระยองอีกเช่นเดียวกันนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่จะนำเอาพลาสติกที่ใช้แล้วทั้งหลายเนี่ยนะแทนที่จะทิ้งกลายเป็นปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยศึกษาแล้วเนี่ยนะนำเอามาแล้วมา process ต่อด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง
ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ก็ออกมาเป็นเม็ดพลาสติกอีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะเป็นวัตถุดิบทางฟิล์มเพชรได้นะครับนี่ก็เป็นการลงทุนที่คณะกรรมการนะครับได้มีมติอนุมัติโครงการนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะมีเงินลงทุนเนี่ยที่บริษัทอีโกบลูที่ระยองเนี่ยประมาณ12 ล้านเหรียญสหรัฐนะหรือประมาณ360 ล้านบาทนะในฐานะกรรมการก็ต้องเล่าให้ฟังว่าคณะกรรมการนี้ได้มองเห็นภาพว่าในอนาคตเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะให้กับพื้นที่สามารถที่จะขยายการผลิตแล้วก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยด้วยครับครับขอบคุณคุณมนูด้วยนะครับที่ขยายความเพิ่มเติมนะฮะokay so the next question is regarding to the baht currency that the overall picture the big picture of the baht is appreciated so the question is how would you manage the currency fluctuations at the moment and what would be the trend for the raw material of your company Okay. So two questions. Yeah. So on the Thai baht, see, our local sales in Thailand are only about 20 to 25%. Rest of it is exported. And for us, the key metric, and that answers your second question also, is really the value addition. And the business is the entire business is really determined by the US dollar as a currency. So all our raw material costs are in dollar, which are obviously derived from oil. And our sales prices in the export market and also in Thailand are determined to some extent by the global dollar selling price of fill. So for us, the value addition in dollar per kilo is the key metric to measure our business performance. In terms of the foreign currency risk, if Thai baht appreciates to that extent, our earnings are impacted in terms of the conversion of the value addition into local Thai baht currency. So, but the fact that, as I mentioned in my earlier comments, that the fact that we are present in multiple geographies with multiple currencies helps usually offset it to some extent. Of course, if all local currencies were to appreciate versus the dollar, there would be some impact on us. What we are doing is that we are not taking a very long-term view on the currency. Our working capital cycle is about 3 months. So we are covering our open exposures on the foreign currency front for up to 3 months and then flowing with the flow. I mean, there is no point taking a long-term view and then having a significant hedging risk so that's our well-stated corporate policy based on which we manage our cash flows. ครับคุณมนูโอเคครับถ้างั้นตรงนี้นะครับคือเมื่อสักครู่นี้คำถามเกี่ยวข้องกับค่าเงินบาทใช่ไหมฮะที่ทางด้านของคุณมานิชเองก็พยายามจะอธิบายนะครับว่าเท่าที่ดูนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วรายได้ของทางฝั่งของตัว Polyplex เองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากต่างประเทศถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยรายได้จากต่างประเทศไม่ได้มาจากประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะเมื่อมาจากหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการชดเชยกระจายความเสี่ยงแต่ตรงนี้ก็ช่วยได้บ้างอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ถ้ามองในมุมของตัวทิศทางของค่าเงินบาทอะไรต่างๆหรือทิศทางของค่าเงินเนี่ยนะครับจะไม่ได้มองยาวมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเอาจริงคือตอนนี้ปัจจัยต่างๆมันเข้ามากระทบมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของพวก working cap อะไรต่างๆก็จะมองอยู่ในกรอบประมาณสัก3 เดือนนะครับแล้วก็อาจจะมีกลยุทธ์เรื่องของการ hedging อะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะถ้ามองไกลกว่านั้นเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะค่อนข้างจะยากลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะมันมีความผันผวนเนาะนะครับโอเคนะครับคำถามถัดไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่ดูหน่อยนะครับ Okay so since there is the increasing demand from the film according to Kun Amit right from the COVID-19 so what's your target of the sales so can you tell us whether is going to significantly higher than the last year stuff like that or the same target Okay, fortunately for Polyplex, our target, our sales will depend on our capacity because our lines for last, I cannot remember even 5-7 years back, we have never stopped lines for want of orders. So we can sell as much as we can produce. And
our new asset started up in Indonesia in November 2019, as I mentioned earlier. And it is already running at full capacity utilization. As far as when I say full capacity utilization, I mean to say that with whatever mix we have, whatever we are able to produce, we are selling. We still have some room to improve production and productivity at Indonesia. And also we are debottlenecking our assets in Turkey, in the US, and in Thailand. So we will get some more production out of the current assets. But our sales targets are very simple. We sell what we produce, and we have been selling what we have produced so far in last 7-10 years. Okay, all right. So how do you see your gross and EBITDA margins in the second half, and also in the second half compared to the first half? So can you tell us, or is it against the SEC or not? Right. So we can't give you specific numbers, but I think overall in our all our presentations in the set-up day and other sort of annual report, and we are very consistent in our view about how the markets will move. So we clearly have stated that there is a lot of capacity which is coming on board, and some of it has already come, and a lot more is coming during the year. So we expect the second year to witness some degree of pressure, second half of the year, financial year for us, to witness some degree of pressure from this additional capacity. And therefore, that would impact our margins to some extent. So this is really a reflection of the markets. But I would say that compared to what we thought about 4 months back, given the post-COVID situation, it is much better. And primarily on two accounts. Kunamit mentioned about the push to demand, which of course there was a temporary large push. It will remain to some extent, but maybe a minor extent as we go through the year. There is also a little bit of delay in some of the capacities, and that is also helping in terms of sort of pushing back this pressure period, if I may say so. But all said, if you look at our demand supply assessments, we would say second half would see some pressure, and now it's very difficult to say how much it would be, and it would not be appropriate for me to quantify it also. But definitely we are seeing some degree of impact of that coming into the financials. All right, thank you. So one last question would be, what do you see as the key threats in the next 1 or 2 years? Maybe you can take that. Okay, so let's look at the industry structure. One obviously is that the industry, the technological advancement or technological change that may happen or will happen. The size of the assets in terms of width, in terms of speed, has been changing. There has been a step jump, but Polyplex has been at forefront of adopting technology. So we don't see much of risk as far as the technological change is concerned, and Polyplex adopting the new technology. In terms of, let's say, sustainability, in terms of circular economy, as I mentioned, there is a big change in perception around plastics pre-COVID and post-COVID. So I would say the whole negative perception has subsided or has reduced significantly. And the focus will now come on to responsible usage, responsible disposal, and recycling of the plastics, and reuse of plastic back into the same product or producing different products. Polyplex is investing into it. There are opportunities of investment by Polyplex and by other companies into recycling, let us say. So the threat always remains, but the threat perception has reduced quite significantly because of the support that plastic provided to the industry. If we look at substitution threat, plastics, specifically if we talk of our core business, polyester film, to be substituted by a rigid, be it aluminum or glass, that is not a possibility because cost of packing is the lowest with flexibles. So it is the most environmental friendly way of packing products, be it food products, be it non-food products. And then obviously there are a host of industrial applications. So yes, there is always a threat of substitution, but very, very little. There is always a threat of, let's say on our business, if we're talking of Polyplex, there are threats of tariff barriers or
being imposed, dumping duties or countervailing duties being imposed on one country or other. But because we are geographically diversified, we kind of, we cannot say we are immune to it, but we have ways around it. So we are present in all geographies as domestic producers. So there's very little risk of we getting affected by the dumping duties being imposed of any of the polyplex operations. So that is what I would say about the risks. Right. So there is a question regarding to the anti-dumping. So, but you already mentioned and you already answered that. So that's fine. Okay. เอาละครับตอนนี้เราก็ล่วงเลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณมนูนะครับได้กล่าวขอบคุณท่านพี่น้องๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสในการกล่าวตอนจบนี้นะครับก่อนถึงตรงนั้นนี่ผมขอเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่าสถานการณ์โควิดที่ระบาดกันทั่วโลกขณะนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบพอสมควรในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับจะเห็นได้ชัดในเรื่องของการค้าปลีกในเรื่องของSME อะไรต่างๆเหล่านี้ผลกระทบก็มีมากในขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยนะฮะยังมีกิจการต่างๆที่กระทบน้อยอย่างเช่นที่บริษัทอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วก็คือว่าถึงแม้โควิดจะเป็นในลักษณะนี้ก็ตามเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็รักษาระดับของเราไว้ได้นะก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเราวางกลยุทธ์ในเรื่องของการกระจายสินค้ากระจายประเภทของสินค้าสร้างสินค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้มีคุณภาพสูง high value product แล้วก็ในขณะเดียวกันกระจายในด้านสถานที่ตลาดนะครอบคลุมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ได้อธิบายกันหมดแล้วเนี่ยนะอันนี้เป็นนโยบายครั้งแรกเมื่อตั้งแต่เราเริ่มต้นบริษัทใหม่ๆก็ได้มีการวางแนวทางนี้แล้วก็แนวทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาประสบความสำเร็จจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากและในขณะเดียวกันในอนาคตอย่างที่ผมเรียนให้ท่านได้ทราบแล้วก็คือว่าในท้องที่ต่างๆเนี่ยเราก็คงจะต้องดูว่าความเหมาะสมในการที่จะลงทุนกันต่อไปเป็นยังไงแต่ขอเรียนว่าอนาคตค่อนข้างดีทีเดียวนะ future is very promising ก็ดีมากนะครับเพราะนั้นในนามของบริษัทPolyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนผมขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนท่านคุณอีกนะฮะที่ผู้มีความสามารถทางด้านนี้เนี่ยนะครับได้มาช่วยในรายการของเราก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้กรุณาสละเวลามีค่ามาร่วมฟังทางเรื่องของบริษัทเรานะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้นำเอาสิ่งละอันพันละน้อยที่ได้พูดกันวันนี้เนี่ยนะฮะไปขยายต่อให้กับให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนหลายท่านด้วยกันเนี่ยก็เป็นเพื่อนเก่าๆของผมสมัยที่ผมยังทำงานอยู่นานแล้วนะฮะที่กระทรวงอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับสาธุครับขอบคุณมากครับ Any last few words คุณอมิต and คุณ Manish would like to say to the audience, member of the press and also the investors, so please. Okay, I would simply say that as I mentioned also ethics and care is core to our operations, our company, and given this and given our people, we will outperform the industry come what may. Yeah. Right. Yeah. So I would just like to say thank you everybody for listening in, watching us. As I would just like to echo the sentiments of Kunamit that we are a company which cares for all the stakeholders, and that has been our, I think, signature strength. Thank you very much. ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณมนูเลียวไพโรจน์ประธานคณะกรรมการบริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชนคุณอมิต Prakash Managing Director of Polyplex Public Company Limited and also นะครับ another executive
so thank you คุณนะครับwait hold on นะครับคุณมานิชกุปตานะครับCFO Group of Polyplex Company Limited ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ thank you very much Thank you ครับนี่แหละครับคืองานแถลงข่าวนะครับ Polyplex PTL staging a strong comeback post COVID-19 นะครับหลายธุรกิจกำลังเจอปัญหากันอยู่แต่ว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านของ Polyplex เองเนี่ยนะครับพอเขามีการกระจายเข้าไปลงทุนในหลากหลายประเทศนะครับแล้วก็พอเป็นยักษ์ใหญ่ในระดับโลกเนี่ยนะครับมันก็มีข้อดีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ economy of scale ในแง่ของการกระจายความเสี่ยงเองก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันรวมไปถึงเรื่องของการมองหาตลาดใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประโยชน์นะครับที่ทางด้านของ PTL นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายแผ่นฟิล์มรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วก็มีฐานการผลิตในอันดับที่5ของโลกเนี่ยนะครับแล้วก็มีฐานการผลิตอยู่ในอินเดียไทยอินโดนีเซียตุรกีแล้วก็สหรัฐอเมริกาตรงนี้ก็จะสามารถไปคว้าโอกาสในการเติบโตในอนาคตได้ด้วยนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับเข้ามากระทบในด้านหนึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจของเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขามีการทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นฟิล์มนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับพวกบรรจุภัณฑ์แล้วก็อุตสาหกรรมด้วยนะครับซึ่งโควิด -19 เข้ามาก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับก็หันมาใช้บรรจุภัณฑ์เหล่านี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น Food Safety นะครับความปลอดภัยของอาหารเนี่ยก็จะถูกพูดถึงเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสะอาดตัวนี้ก็จะเป็นโอกาสของการทำธุรกิจของเขานั่นเองโอกาสในการเติบโตก็ยังมีอยู่เยอะมากมายนะครับโอกาสในการขยาย capacity นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเอาละแผนในเรื่องของการเจริญเติบโตอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านคุณมานิชก็กระซิบบอกแล้วนะครับว่าในช่วง6เดือนนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็คงจะมีเรื่องราวต่างๆที่นำมาเรียนเสนอท่านพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับวันนี้ผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขรวมถึงทีมงานลากันไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ